Mare dehita sian buku de nomor 14. Tatangihon ma pati ni debata ima patik parjulu dohot lapatanna. Patik parjulu. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahinommu debatam. Dia do lapatan ni oddo. Ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Ido sahatna atong rak mangidogo mahita sian Tuhan debata. Haleluya Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na humbar tu patibni. Amin. Mare dehita. Nama ngasa
patopotima dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di banua gijang. Pargogo nasu hatu dosan. Pardenggan basa doho. Jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Sai marpamuati ma roham dihajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ay jod do hami mardosa maradupoko. Jala jod do husungguli hami rimasmu. Marhite-hite sian pangalahon nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalisyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jalase sa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasani dosata. Songositong na mangulu nina Tuhan Jehovah, tung na solomodor hakku mida hamatean ni parjahat, na lomodor hakku mida hamulak ni parjahati tumadiko dalanna, asa mangulu ibana, hasangapem ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata turpuk epistel di minggu parjolo dung Epifanias on tersurat di pasalmen biddu 40 mamukamai sian ayat sada sahatuai onom tajahama marsika soreng. Ede sian si David. Saitong do huhaposi Jehovah jadi dipaeleng ibana dirina tuau jala ditangihon alu-aluku. Jala dienet ahu tudijang sian godung halungan, sian dore napilhok. Jala di pajong-jong atu tu atas nidolok batu, marsihot kalataku dibayar. Dungi deleho muse denai baru tu bagasan pamangaku. Puji-pujia tu debatata lado namar nidasa gabi mabir nasida jala marhaposan tu Jehovah. Martua mabawa namambayan Jehovah haposanna, jalan na sokolo marbalik payutong sinjang kumain, akan apa gula-gula gabus. Torop do akka halungangan
dohot sakap-sakap di bahen ho humokop pami ale Jahoba de bataku dang tarpazozor tu ho nang pe naing barita honokku jala pauboku dang tarpazozor tahe di bahen toropna ido sahatna martua do natumangihon hatani de bata jala naupiopsa amin mari dehita. Tahatidak koma haporsiaw tai songonna hina tidak kon nidongata sa haporsiaw disadok portibion rakma hita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasu hatudosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghumuman ni Silatus na mati tarpazal do ibana di hao pinorsilang na tua tubanotoru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mulak sogot tu tanaon manghumi halak na mangolu dot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasisaan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda amin. Tapi gema puji-pujian sian ina selasa.
Horas Madhita Salawitna. Titim Huria Manangwarta Jemaat Minggu Parjolo Dum Epifanias 12 Januari 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu Saat. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini, tanggal 6 sampai dengan 12 Januari 2025, kami ucapkan selamat ulang tahun. Kasih dan kuasa Roh Kudus menguatkan iman dan pengharapan kita kepadanya. Bagi yang menjalani perawatan sakit dan pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, jadi ninama madok nasida, laho mahamu tuliat portibion, jamitahon hamuma barita naulii tunasa natinopa. Lalu ia berkata kepada mereka, pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Markus 15 ayat 10. Nama ragam, Parjolo, pelean bulanan keluarga. Di minggu sadarion, papungotama pelean bulanan keluarga tu bulan Januari 2025, jala titik konom mai di hari Minggu naroon. Moliatema disude panupahion ni huriai bahen sangap digoar ni tuhatta. 2. Titing marbagas. Titing paduawon. Naeng majalo pasu-pasu marbagas manang hot ripema. Bona maruli tua hutapea. Anak ni amang saut halomoan hutapea nahinan. Tubuh ni inang. Ring mauli preti boru aruan, sian huta jalan Tanah Merdeka 10 nomor 14 RT 014 RW 06 Rambutan Wek 12 Sentek Manunggal Huria HKBP Cijantung Dohot Oroana Yohana Atlanta Mariana Banjar Nahor Boruni Amang Sapetua Banjar Nahor, Tubuni Inang, Lince Boru Purba, Sian Huta, Lapangan Bola Atas, Gang Jambu Kelutuk, Pematang Siantar, Huria HKBP Mahanaim, Pematang Siantar. Pamasu-masuan di hari Sabtu, tanggal 10 Januari 2025 di HKBP Cijantung, masuk pukul 8 WIB. Patoluhon, sunggul-sunggul. Marhite tiktingon, sininggulhon ma tuhamu amanami inanami, ruas ni huriata. Napatupa acara Natal keluarga 2024, dohot acara partangyangan keluarga tahun baru 2025 pukul 00 WIB. Asa tapasahat ma pelean tu huria, mauliate. 4. Kalender HKBP tahun 2025. Marite tiktingon pinabotohon matuhita asa tajalobema kalender HKBP tahun 2025 sian situa wek tabe. Di ruas na di wek parserahan boima di jalo di sekretariat Huriata. 5. Ruas namoding. Nunga jumolo marujungolu ni sian tonga-tonga ni Huriata. Amang gido pajaitan umur 64 tahun. Nah hinabaluhon ni inang boru manurung. Sian huta jalan Sentek wek 12 wik Sentek Manunggal. Margogo jalatarapul ma keluarga namar habot ni rohai di pangaramotion ni Tuhan debata. Onom ucapan terima kasih.
Marhite tiktingon, huria pasahaton moleate, tudongata nasian wek 10 kali sarisada, naung pasahaton 1 set bunga altar di parminggota sadarion. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na saminggon, akatiting na asing boy mata jaha di lembaran titing na adong di tangat tabe. Saya di pasu-pasu de batama hita di sude pargulmiton ni ngoluta botima. Maredehita hubukma tapapungu pilihan kantong sadaa dot sadabi. Ringa
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Horas ma dihita. Amangin ng huria na hinaholongan ni Tuhani. Tajalo ma hatani debata barita nauli. Si hangoluhonota di minggu sadarion, ima sian ulaw na postel bidualu, mamukka sian ayat 14, rodi ayat 25. Songonoma dido disi. Alai dung di BG aka apostel na di Jerusalem, naung di jalo halak Samariai hatani debata, disuruh nasida masih Petrus doho si Yohanes, manopot nasida. Tuat manasida ditangyakon maakadongani asa di jalo to di porbadia. Aidang dope songgop to di manang tui senasida. Asal tardidi do nasida tu bagasan guar ni Tuhan Yesus. Jadi mga pehot tanga ma apostel itu nasida. Gabe di jalo ma to di porbadia. Alai dung di ida si Simon aka aposteli mangalehot tod di porbadia marhite sian na mga pehotangan Roma ibana mabuan hepeng tunasida. Didokma lehok kamu ma huaso si songoni nang tuau asa majalo tod di porbadia halak ia hua pehot tangaku tu ibana. Alai didok si Petrus mama do ibana. Mago maho rap doho perak mi. Ay diripuho tartuhor si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepeng. Dang parjabar manang partohap ho di hataon. Ay dang na bonar roham maradopod debata. Ipe pauba maroham sian haja hatom mi. Dungi pangido matutuhani ang giat tarsesa tahi-tahi ni roham. Ay huida do roham di bagasan pogu na pait di huotan ni hageduhon. Alai ninna si Simon nima mangalusu. Tangyak ko kamu maau tutuhani asa unang songgop tuau nani dok munai. Asa dung di hati dakon jala di hatahon hata ni Tuhani mula maanggona sida tu Jerusalem laos di baritahod dope barita naulii di torop huta na diluat Samaria. Ido sahatna. Damang daynang huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Adong do istilah natung macay jot-jot dibahen laho manggobarhon hajong-jongan ni huria na parjului. Huria nagok hamaolon. Huria nagok parukilan. Hati-hai aka apostel ng ruas ni huria. Say torop aka na mga bati, na mga lilay. Ang giya niyan asa tunggabe mago manang mitop huriay manang barita na uli. Alay dipakai ma istilah semakin dibabat semakin merambat. Gobaran na songod dia ma pinatuduhon ni padohani. Say lam torus do berusaha lao menghalangi, menghampang pertumbuhan gereja. Godang doa kacara dibahen laho menyingkirkan akan aporsea. Termasuk may aka penganiayaan. Alai saha tu partiken nuaeng. Ternyata dang haitopan. Gariada lem mangerbang. Gariada lam rarat do barita nauli. Di sadok portibion. Semua tempat tersentuh oleh barita nauli. Ido bahen sahulat nai didok mas semakin dibabat semakin
merambat. Ternyata penindasan yang terjadi bukan menjadi hambatan. Alai nung ngagabe say hira bensini, gabe hira bahan bakar yang semakin memperlancar, mempercepat, menumbuhkan. Sehingga firman Tuhan tidak pernah hai topan manang di dia pe, manang isepe na mangulahosa. Amang inang molotajaha di bidua lusian ayat sadon masama turpuk jami tahun dung dirajam si Stefanus. Masa do hati hai pangeleleon dopak huria na di huta Jerusalem. Ala ni pangaleleoni ala naung marsio bagi nasida gabe dohonom mat songon na terpaksa jala dipaksa do nasida keluar dari Jerusalem. Ala tungnung nga marukil nasida di pangaleleon na pinatupani si Saulus, ima apostel Paulus nuaing di perjanjian di nama nuraton aka surat-surat ni apostel Paulus. Ala yang go diulaun ni apostelon hajong-jongon ni halak Kristen di palelelele si Saulus do. Adorang so itadda ibana Kristusi. Tung marsia bagi nasida. Do nakingan gabe dipaksa jala terpaksa manasida manadikon luar Jerusalem. Gabe marserak manasida. Allah dipaporsuk-porsuk nasida na ditonga-tonga ni huriyai. Jadi pola do molo ni jangan rupani pola do dibongoti nang jabu. Bagas jabu ni alak na perseipe dibongoti do, disarat do, nang bawa, nang paropuan disarat do siani. Laho berusaha asa dihurukom manasida. Asa tujuan utama adalah untuk memberhentikan firman Tuhan manang berita nauli. Ima turpuk jami taon. Alai ditangiakom manasida. Ternyata rodo si Filipus. Dang pala gabe tahutan ibana hinorhon ni namasay. Molope tardo nakingan saha do akabawa paropuan diroro nang tubagas na ikod dihuruk kod di ikon marsia bagi. Tetapi ternyata torop do aka apostel romuse madapoton luati. Saha ma tu Samaria. Roma si Filipus laho mamaritahon berita nauli dan ternyata banyak yang menerima Injil pada saat itu. Alani nung ngalam rara muse berita nauli. Gabe ditongos mamuse si Petrus doho si Yohanes songon nabi naritahon diturpuk jami tahun. Dungi di patu panasida ma pangajarion. Di patu panasida ma martangiang jala dia pehom matanganna gabe gotod di perbadia ma nasida ala nasay laon Holanda terdiri do pena alay dung dia peho tanganna gabe gotod di perbadia ma alaya dong masahalak na margoar si Simon di goari nakingan diturpuki. Jadi molo tajaha dia ya sia di do songonon alaya dong do dihutai hian sadahalak na margoar si Simon parsibalik mata na mangaliluhur roha. Jadi mulai bahasa Indonesia penyihirin na. Manang molo di utanami boy dora masuk kona kadatuin na. Jadi sasitong na sian hadirion ni si Simonon jol mana sangat doon. Sangat terkenal doi bana. Ala boy do di patu songo penyihir ibana godang do tertai rohani akan atorop di bahin ibana. Laus gabi godang mehepeng na sinamot na. Ya.
Alanido hati-hati ida ibana na masa na pinatupan ni si Petrus doho si Yohanes gabi go todi akajolma na toropi gabi lam torop halak na persea tu Yesus Kristus didok si Simon si balik matom manakingan ya mulut aja hanakingan di ayat siyai persibalik mata na mga liluhor rohay na. Jadi didok iba nama tu si Petrus doho si Yohanes. Naing anggo sakka na naing tuhoron na haguguon songon na adong di si Petrus doho si Yohanes si. Mga pehon tangan asa gabe nasa nanya pehon na tangan na tu ganup halak gabe boy ibana dapotan songon na pinatupan ni si Petrus dohot si Yohanes si. Jadi lehom matuau haguguonin na. Naing tuhoron na. Ala memang godang do hepeng na. Alaya hama didok si Petrus mangalusi ibana. Mago maho rap doho perak mi. Ay diripuho tartuhor si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepeng. Dang parjabar manang partohap ho di hataon. Haydang nabonar roham maradop po debata. Ipe pau ba maroham sian haja hatom mi. Dungi pangido matutuhani ang giat tarsesa. Tahi-tahi ni roham. Ay huida do di roham di bagasan pogu napait. Ni hotan ni hagiduhon. Di roha ng pikiran na dihadirion ni si Simoni hati-hai holan hageduhon hajahaton naing pagugu arta do ibana. Ima berusaha ibana mabahen membangun potensi dirinya kemampuan asa gabe boy mamora ibana. Alai dietong ibana do na boy tuhoron na huwaso ni tod di perbadia na nilehon ni debata tu si Simon doho tu si Petrusi. Amangin ang maturpo jamita naung tabigi nakingan. Jala saha do namasaon di partikyan nuaing. Songon pangalahon ni si Petrus, si Yohanes, si Filipus, songoni adong do pangalaho songon si Simonon. Songoni molotaida muse hararat di berita na uli. Nasay totong dope torop na mga bati. Alay persea mahamu. Semakin dibabat, semakin dirambat, semakin merambat. Anggoy terus do marlakwi. Taringo tu berita nauli naso hai topan ni agiaise. Tu sadok portibion lemrarak do berita nauli. Alaniaha. Alamangula do Kristusi di bagasan portibion. Alaolo halak na persea dipake laho para raton berita nauli. Lausiman waing gabe jamita tuhita sadok di minggu sadarion ubahet dibahen topik ni mingguta disuruh maka tidakon hatani Tuhani. O maulau ta amanginang lau para raton berita nauli. O matugas ta gabe para sibuan berita nauli. Para raton berita nauli. Dang holad di mimbar asopad di tau nangin namo. Dang situa awin narupane. Tetapi dalam semua totalitas kehidupan kita. Ahama ulo muna. Na pertiga-tiga pe ibana. Na guru pe ibana. Pangajari pe ibana. Ibu rumah tangga pe ibana. Sadok di dia pe hajong jongata. Di sido hita disuruh debata laho marbarita nauli. Amen. Jalai konolo do hita. Di naolo hita mengukap roha ng pikirata. Maka di sana juga Allah akan turut bekerja.
Gabi margogo hita. Ulaw namura doi daong. Maul doi mangulahoni. Ay barita na uli ilaho makatahon hasitongan. Mangulahon hasitongan. Untuk melakukan keadilan. Melakukan kebenaran. Untuk memiliki integritas dalam kehidupan kita. Sehingga orang lain melihat bahwa ada Tuhan di dalam kehidupan kita. Ido ulaon mamaritahon barita nauli. Gok holong ibana. Ido ulaon mamaritahon barita nauli. Disido hita pararaton barita nauli. Taida majo amang ngolu ni si Filipus, si Petrus nang si Johanneson. Gok doha maolon, gok parukilon, alaida kea tahutan na sida. Mereka tidak menjadi takut. Ada banyak tantangan yang mereka hadapi. Laus tado pidui dipartikan Nuaing tanggal 12 dope di tahun 2025. Hita mamak kilalahon ahado na masa di pardalanan ni nguluta. Sarupa dope pola berpikir, manang paradigma berpikir, sarupa dope cara pakatayota, lacuadong dope hamubaur rupanisia 2024, ngata dalani 12 hari, selalap ahado molo istilah nuang negative thinking ina ya. Jadi dakya denggar rohana mernida donganna. Dakya boy diajak berpikir na denggan ibana marado podonganna. Ya, adong do istilah najinahar rupaning hita perangat aja hai bahwa kita diajak untuk menjadi orang-orang yang selalu membicarakan ide atau gagasan. Sasitong na ngulu ni halak na porsea tu sido launa. Ngulu nasai mamikirhon makatahon ide atau gagasan. Sehingga keluarga itu menjadi baik adanya. Gabelam maju. Songoni donang ditong-tongani huria. Dia menjadi orang yang mengajak orang berpikir, mencari ide, memberikan gagasan. Lau paulihon, toy masongonom manyan asa dingganin na. Toy masongonom manya tawain, asa lembajuin na. Bukan menjadi orang yang molo hudul ibana dongan na, gabe say holan na patata dongan. Daw masyak kitay. Walau hudul ibana rap doho keluarga na, alay say marsityo hempon nabi. Daw may di 2025. Holo kudul amay inay rap doho yanakon na, ada gagasan-gagasan, ada ide di sana untuk memperbaiki. Dia do na humurang. Asa gabe lam tuulina parsauranon. Asa lam gabe gok holong. Asalam tuulina pangalahon yang kasudut na poso na tunggodang nagabe tantangan dia do pinasida di zaman nuaing. Sia dia do hamaoloni, sia dia tantangan ni basian hemponi do. Ya pahupumu na kelas 2 SD di Jabunami. Isuku maau songonon. Mami apa artinya lesbian nina? Agi jadi riboton. Ya. Jadi upat orang mah apa artinya homo? Ina, bah, amang tay kalau seduis de dopeon. Aina sono de parsejari, nadong de pembahasan naik, tapi nggak mungkin. Saya ini cek buku dangan pala. Saya de botoho ini ko, saya de pakai botoho istilah-istilah. Iya, teman dede seperti itu dibicarakan di sekolah ina, amang tay. Jadi imana gebe tahutan dihita tong. Dia ke orang tua. Mungkin dia kita didik di rumah, kita usahakan asa
pendidikan yang baik untuk dia lay haruar may bana macam maragam may bege ragam ibereng ya alani iko sadaro rohani natoras laho mabahen pendidikan dia ada ide gagasan di keluarga itu sehingga anak-anak kita sekolah minggu remaja pemuda mampu ibana menghadapi tantangan aidang haabata nih dang mungkin dohonoku mau lutu parsikolaw ni ko tutupod do pinggol na manang dohono tu guru na rupani ay wasa di hatay sono dang boy dang habata kita na di luar ni dang tabo to songo dia kana masa di si tetapi marilah duduk bersama orang tua keluarga itu membicarakan ide gagasan untuk memperbaiki apa yang harus diperbaiki untuk menanamkan yang undang saya niata penon pararak barita nauli tu sadok liat portibion HP dibagas nape apalah rak martangi yang pedang apalah bibil pedang adong do suku sekolah minggu mana Alkitab mu gak ada Alkitab di rumahmu gak ada Alkitab pina amang tahe alai gebe lau mamu situ pikir aku na Alkipod do naing yatu si halakon Alkipon siapa ada tong dodang dia tusi, maluamu teh manginang Alkipon. Sudah mana rahi tete? Sudah mana? Isi mahamu na bibil sejabuna. Jujur maju manginang. Adong depe inangam mau bibil. Adong depe nama buah bibil lah. Saya tori harap kamu do siak kuriai. Adong do disiandongan video tronin kan? HP lo musik masih gak? Gabe marungu ugu mahamu. HP curai wa kamu sejabu tang marungu utamu maninga HP namasa sudah diperlengkapi dari rumah sejabu dosa luhutna diperlengkapi alani ada orang so lau hita marbarita nauli tu luat portibion tu liat portibion dia kapar karejuata nang HP marilah kita mulai di tengah-tengah keluarga kita sehingga kita dimampukan menjadi pembawa pemberita firman Tuhan nang diaka lingkungan ni bagasta ganup nang diaka parkarejuata nang manang di dia pe hajong-jongata ido bahen nakingan anggo halak na persea tarjodo laho para raton barita nauli marhite hata nang pabahenanna jadi ngolut taido ya, saya ningok do padohan Yopung Justin si Hombing. Kebetulan marga si Hombing kan itu, Eporus Emeritus. Ngolumi do jamitamin. Ngolumi do jamitam. Ngolutaud do. Bagaimana kita berbicara dengan orang lain. Bagaimana kita merespon orang lain. Bagaimana kita merespon setiap permasalahan dalam kehidupan ini. Dan gabe mabiar. Si Filipus, si Yohanes, nang si Petrus, nang pego akahamaolod di si. Dang gabe di do ibana, atoy mahalaki me di si ba. Anggo gabe palilileon nahita. Alani aka istilah-istilah ungkapan itu juga harus kita hilangkan. Di 2025 ini. Atoy masih surang do nama pendaringgan. Halaki me si. Lo jame be si halak saruan deh soe ba do pe tupak na tu ato neng tabain tu lift nuaing neng ibangun kapaniti me si luji tay si kan daw may siyan nguluta tetapi marilah sebagai orang-orang percaya para raton berita dauli bohado mabahen asa denggan bohado mabahen asalam baju bohado mabahen asalam sadaro hatta asalam jupang akan nauli di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huria, dia kapar karejuata nang manang di dia pe. Buasa boy nasida mangulahoni, ala didongani debatado nasida. Dakya di tadi kon debatana sida, lau para raton berita nauli. Alani unang tahu tak kita, anggo hamaoloni dakya macohoti. Taingok mamanginang. Molo 12 hari do peta dalan yon, so tungolo hita marsak. So tungolo hita madeli, molo tungadong maol dia do pihamu. Aka namasa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulumuna, nang pitor marsak. Tetapi tetap dia
semangat. Tetap dia percaya. Adong pak kirimon na mangulu di bagasan ngulu na mana tapi ibana. Jala porsea ibana totong tu debata. Pabuwa dangi nagabi ujung ni pardalanan ni nguluku. Molo masape parsitaonon parsahiton. Molo adong pinajukat. Dang gabi manotong hajukatan na di pardalan ni nguluta. Ido bahen adong keberanian ni halakon na tolo apostoli si Filipus, Johannes doho si Petrus. Nang pe adong hamaulon nakingan, kemudian ada juga godaan. Ahado godaan na masa. Naing do disogok na sida, disogok si Simon Namuray. Toy mabanyon ni sigurang artat tong ibana. Leo matuaw hagugonin. Anay tung macay takas do dido Apostel Petrus mago maho rap doho perak mina. Ay diripuho tartuhor si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepeng. Nang hita pe di portibio kasongonido. Nang sudebo itu hepeng. Banyak orang yang kecewa karena dia berpikir dengan uangnya yang banyak. Dia akan mendapatkan apa yang diinginkan hatinya. Tetapi lihatlah apa yang dialami oleh Simon. Dang sude boy dituhor. Ubahen sangat luar biasa do kepribadian di si Petrus di ibana. Dang pala mabiar ibana. Mago maorak doho perak mina. Karena apa? Dia juga sudah memahami umarga lobi siani. Tarlehon ni debatado tu ibana. Daripada hepeng ini si Simonina boy do rado honona. Batoy ma dia mahepeng mina. Las dio toto ya ledang di ibane. Mago maho. Rap doho perak mi. Molodang mubah ho inna. Alani mubah maho. Jala martangiak ko tutuhanin. Ima pangalahon ni si Simon nakingan. On masogo do tarhonay bana. Naing pamorahod diri bana marhite aka dalan naso sitong. Alayadong do si tiruo siya ni bana. Si Simonon. Dia masih tiruon siya si Simonon. Dido ibana ma dia 24 tangyak ko kamu maaw tutuhanin na. Jadi pangidoy mana dolo do mubay ibana dong do pertubatan. Gabi mabiar do hape ibana. Di napinasaha ni si Petrus nang si Johannes si. Tangyak ko kamu maaw tutuhani asa unang songgop tuaw na didok munain na. Molo dung muba dapotan asini rohani Tuhani ba ibana. Odo na naeng siya nguluhonota di pardalanan ni ngulut tahun. Kudang dua ka pangalaon ay kosita di konota. Asa unang gabi partutuhan itu dongan. Asa unang gabi partutuhan ni di rumah tangga. Asa unang gabi partutuhan ni di anak konda di tetanggana di sude. Hita mah bamikirhon. Hita mah marningot akka pangalaho dia doi. Naikos si tanggal honota. Sian parnguluaton. Asa dapotan asini rohani debata hita. Lau madalani 2025. Ala ni ko benot tado songon si Simonon. Tanya ko kamu maawin. Ala itu tuh dakolan na ditangyakon. Tetapi mau meninggalkan perilaku-perilaku yang tidak baik dalam kehidupan kita ini. Ala ni amang inang. Saha maparsuruanon nuaeng tuhita ganup. Disuruh dohita laho maka tidak kon hatan Tuhani marhite parnguluota si ganupari. Atau mungkin di zaman teknologi ini marbarita nauli mahita marhite media sosial yang mungkin dang tarsirang behita siani. Akan ada yang gemah barita taringot tu lomo ni rohani debatama hita baik disi. Asa gabe rara matutuhu. Dang haito panagiayise. Hajongjongan ni huria. Hajongjongan ni halak na porsea. Molotung sadahi tambangido tutuhani. Parguguan na dohita. Gabe parbarita nauli. Maka tidakon. Barita nauli marhite. Totalitas parnguluat ta si ganupari. Amin. Martangyak kita. Mulia te rohanami oleh Tuhan. Dihatam nang hujalohami di bagasan og bason. Hukap pami marohan ang pikiran nami
Gohi marhite toddim todde porbadia. Asatung margogo kami. Jalarade rohanami, pikiran nami. Pakeomo lau pararaton barita nauli. Marhite pakatayon nang parulon nami. Marhite keluarga. Marhite ulaon si ganupari. Asalam rarat tutu barita nauli. Namanada lomoni roham di hasyanganon. Atong di sa marsaur muserap doho sude akka keluarga di bagasan las ni rohana siakoy. Hurajumi rohanami do marlau dosa hami. Di pakatayon ng parulon nami. Urasi sa luhu nay asa talupa mi haboran ni pasupasum. Di bagasan Kristus Jesus jalo matangyang namion. Amen. Taparade peliat tamanginang marid de mahita. Dame
tangiak ko mapiliata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa huparsiak kami pilihanon, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok molate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajonmo. Say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batamaho. Disodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala diparsorho madamena tutodim.